Hallelujah, kaito lobjak thung hambai maro kaito no sungno bini kok thai khnanan bagui jorarai tongmani bagui or bagai kaito no paiple hambai maro joto ani Kristo ni takhukte buku sungna phading khe singtini haina hai bini kok thai na khnalainai abongkha 2 Thessaloniki chapter 2 verse 13 ni sibi 17 jarasing khnalainai oro ko bokhrogo tongo norok ungkha muthangjakna bagui chongjakrok porinai phaidi takhorok norok subraibai hamjaknai rokni bagui jeng kaito no hambai roi ma tongo tamni hunba pholani phanbai phia norok kubui no poito khlaima bai kaito ni borok kathar khlaina bagui norok no boila muthangjakranai hanai kaito norok no chongkha jeng norok no birmani kothma kahamni bisingtui kaito norok no oro ringkha chini subrai Jisu Kristoni jeng sasao norok bo phobjak thung hnaise bo norok no ringo haike takhoro kwrak khe basawi tongdi haike sung kok sama baibo suima baibo norok no phwrwngmani a kubui no romoi tongdi jungno hamjakma bai khairogui chini khapang srang rwphaiwi kha totongkhe tonnai chini apha kaito bai chini subrai Jisu Kristo norok no khapang srang rwsogui samung kaham khlainani bai kok sanani phan rwthung amen.